Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para sahabat dan para subscriberku dimanapun Anda berada. Apa kabar hari ini? Semoga para sahabat semua masih selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Nah sahabat, di kesempatan ini saya akan memberikan tips dan informasi tentang cara mengeluarkan lendir, entah itu lendir batuk berdahak, pilek maupun lendir paru-paru dengan cara alami ya tentunya sahabat. Namun sebelum kita berlanjut pada pokok pembahasan dan melanjutkan video ini, untuk kalian yang baru menemukan channel kami ini, alangkah baiknya jika kalian menekan dulu tombol subscribe-nya di bawah ya sahabat, dan tekan juga tombol loncengnya hingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika channel kami ini mengupload video terbaru. Terima kasih untuk kalian yang sudah subscribe. Saya doakan semoga rezekinya melimpah dan selalu dalam lindungannya. Amin. Nah sahabat, untuk mengeluarkan lendir batuk berdahak, bahan yang kita gunakan adalah salah satu bunga yang sering kita jumpai seperti yang sudah nampak di hadapan kita ini, yaitu bunga tapak dara. Nah, bunga tapak dara ini biasanya ditanam oleh orang-orang untuk menghiasi rumah karena bunganya yang sangat cantik seperti di hadapan kita ini ya sahabat, dan cara menanamnya pun cukup gampang sekali. Nah, caranya cukup kalian ambil beberapa batang seperti ini, kemudian kalian cuci bersih terlebih dahulu bunga maupun daunnya ya sahabat. Nah setelah itu barulah kalian keringkan, kalian jemur hingga nanti menjadi kering ya sahabat di bawah sinar matahari. Dan setelah kering nanti kalian ambil beberapa lembar, sekitar 3 hingga 5 lembar daun tapak dara ini, kemudian kalian seduh ke dalam gelas dengan menggunakan air panas. Nah, kalian seduh menggunakan air panas, kemudian kalian tambahkan madu murni sebanyak 1 sendok teh ya sahabat. Setelah itu barulah kalian aduk. Yang harus diingat di sini ya sahabat, harus menggunakan madu murni atau madu asli. Nah, untuk cara pengkonsumsiannya setelah kalian aduk, minumlah 1 kali 1 hari sesudah kalian makan atau perut dalam keadaan tidak kosong. Nah, insya Allah dengan cara ini lendir batuk berdahak, pilek ataupun lendir paru-paru akan keluar bahkan sampai bersih ya sahabat, hanya dengan menggunakan daun tapak dara yang dikeringkan, diseduh, kemudian ditambahkan dengan 1 sendok teh madu asli. Nah oke sahabat, semoga video ini bermanfaat untuk kita semua dan menjadi salah satu solusi bagi para sahabat semua. Nah terima kasih yang sudah menonton sampai habis. Sampai jumpa di video berikutnya ya sahabat. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe-nya agar channel ini terus berkembang dan berjaya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.